بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 10-гӀа йолу мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяхана йолу мажлисехь хьехийра вай Аджнадин олуш йолу меттехь румхойн даккхий эскарш вовшах деттадалар. Цул тӀаьхьа бусулбанех эскарш а цу латтана тӀе дӀагулдалар. Халида, радияллаху Ӏанху, тӀаман кечам беш, шен эскар низаме далор а. Бусулбанех эскарийн хьалхарчу тобан коьрте ша хӀоьттира иза. Юккъерчу тобан коьрте Абу Ӏубайдат хӀоттийра цо. Аьтту агӀор йолчу тобан коьрте МуӀаз ибн Джабал хӀоттийра цо. Аьрру агӀор йолчу тобан коьрте СаӀид ибн Ӏамир хӀоттийра цо. Ткъа бусулбанех говрашкахь долу эскар коьрте СаӀид ибн Зайд хӀоттийра цо. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайга ялсаманица кхаъ баьккхина волу иттаннех цхьаъ ву иза. Иштта сийлахь деза эскар дара бусулбанех Аджнадинехь вовшах кхетта долу эскар. ТабиӀиний, асхьабий эскар дара иза, шайн коьртехь АллахӀан тур Халид ибн ал-Валид волуш. Шен эскар низаме далийна ша ваьлча, Халид бусулбачу нахе вист хилира, церан дог-ойла айеш, тӀаман уьш карзахбохуш. Элира цо: «اتقوا الله يا عباد الله, хӀай АллахӀан лай, АллахӀех кхералаш, قاتلوا في سبيل الله من كفر بالله, АллахӀаца керсталла динчаьрца АллахӀан новкъахь тӀом белаш, ولا تنكصوا على أعقابكم ولا تهنوا من عدوكم, шайн кӀажош тӀе юха а ма кхеталаш, шайн мостагӀчун хьалха гӀел ма лолаш, ولكن أقدموا إقدام الأسد, амма лоьмаш санна тӀелаталаш, وأنتم أحرار كرام, шаьш сийлахь а, маьрша а долуш, إنكم قد أبيتم الدنيا واستوجبتم على الله ثواب الآخرة. Дуьненах юхакхетта шу, цундела АллахӀера эхартан ял хьакъ хилла шуна, ولا يهولنكم ما ترون من كثرتهم, шайна гуш йолу церан дукхалло шу кхера а ма дойла, فإن الله عز وجل منزل عليهم غضبه ورجزه, баккъалла а сийлахь волу АллахӀ шен оьгӀазло а, Ӏазап а царна тӀедоссор долуш ву шуна. Цул тӀаьхьа элира Халид, радияллаху Ӏанху: «يا أيها الناس, хӀай нах, إن رأيتموني حملت فاحملوا, со тӀелетташ шайна гича, тӀелаталаш», – аьлла. Бусулбанех доллу эскарийн куьйгалхо ша воллушехьа, мостагӀчун дуьххьара тӀелатар деш верг Халид ву. МостагӀчунна дуьххьара кхеташ йолу хӀума Халидера кхеташ ю. Цул тӀаьхьа вист хилира МуӀаз ибн Джабал, Ӏелимчунех имам, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьокъехь аьлла волу къонах: «Сан умматехь уггаре а хьанал хьарам дика девзаш верг МуӀаз ибн Джабал ма ву». Цу заман чохь 33 шо долуш жима стаг вара иза. Бусулбанех эскарш тӀаман карзахдохуш вистхуьлуш, элира цо: «يا معشر المسلمين, хӀай бусулбанех тоба, اشروا أنفسكم اليوم لله, тахана шайн синош АллахӀан дохкийша, فإنكم إن هزمتموهم اليوم, тахана аша уьш эшабахь, كانت لكم هذه البلاد دار الإسلام أبدا, хӀара махкаш исламан хӀусам йолуш гуттара а лаьттар ду шуна, مع رضوان الله والثواب العظيم من الله, иштта АллахӀ реза хилар а, АллахӀера йоккха ял хир ю шуна». Халид, радияллаху Ӏанху, шен эскар низаме далийна, тӀаман кечвелла дӀахӀоьттинчу хенахь малх схьакхийтира, арахь сер лелира. Амма Халид тӀом дӀа ца болош собар деш Ӏаш вара, делкъа хан ларъеш Ӏаш вара иза, хӀунда аьлча Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делкъал тӀаьхьа тӀом дӀаболор дезаш хилла дера. Ан-НуӀман ибн ал-Мукъаррин дийцина, радияллаху Ӏанху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйранна ша тӀом дӀа ца болийча, делкъал тӀаьхьа болор дезаш вара аьлла. Пайхамар олуш вара, делкъал тӀаьхьа мох хьокху, толам бус олий. Цундела Халид делкъа хан ларъеш вара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат кхочушдархьама. Шена хаьа дела, Пайхамар суннат лардар, массо а белхехь а Пайхамарна тӀаьхьавазар толамин уггаре а даккхийчу бахьанех цхьа бахьана дуй. Ша толам баккха лууш волу дера, ша сийлалле кхача лууш волу дера, Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат кхочушдан гӀерташ собар деш Ӏаш вара иза. Амма румхой собар дер долуш бацара, бусулбанех аьтту агӀор йолчу тобанна тӀелатар дира цара. Халида, радияллаху Ӏанху, бусулбачу нахе амар дина дацара тӀом дӀаболабе аьлла. Цундела бусулбанех аьтту агӀор йолу тоба, шайн коьртехь МуӀаз ибн Джабал хилла волуш, румхоша дина тӀелатар юхатухуш, собаре йолуш лаьтташ яра. Цул тӀаьхьа румхоша бусалбачу нехан аьрру агӀор йолчу тобанна тӀелатар дира. Бусалбачу нехан аьрру агӀор йолу тоба а румхоша дина тӀелатар юхатухуш, собаре йолуш лаьтташ яра. Цул тӀаьхьа румхой бусалбачу нехан эскарна цамзанаш тӀелесто буьйлабелира. ТӀаккха бусалбачу нахана зенаш хилла доладелча, Халида кхин дан хӀума а ца хилла, делкъа хан тӀекхачале бусалбачу нахе амар дира, тӀом дӀаболабе аьлла. Халида амар дар цийний, бусалба нехан и жима долуш долу эскар цу даккхийчу румхойн эскаршца чӀогӀа къизачу халчу тӀамехь чуьччудахара. ТӀом дӀаболалушшехь, румхойн куьйгалхо Вардан вийра бусалбачу наха. Цул тӀаьхьа румхой бусалбачу нахана дуьхьал эмкал оззал йолу хан чохь латта а ца белира. Румхойн эскарш бусалбачу нахана хьалхара девдда дӀасадевлира. Царех цхьаберш Къудс-гӀала дӀабахара, вуьш Димашкъ-гӀала дӀабахара, вуьш Хьимс-гӀала дӀабахара. Бусалба наха цу тӀамехь румхой 3000 тӀемало вийра, бусалбачу нехан дӀакхелхинарг 14 шахӀид бен вацара. Иштта АллахӀан пурбанца боккха толам баьккхира бусалбачу наха Аджнадин олуш болчу тӀамехь. Бусалба нехан дӀакхелхина болу шахӀидаш юккъехь вара Абан ибн СаӀид, радияллаху Ӏанху, и тӀом хилли хьалхарчу буьйсина зуда ялийна волу. Иштта бусалба нехан шахӀидаш юккъехь вара Хишам ибн ал-Ӏас, Ӏамр ибн ал-Ӏаси ваша. Иштта Халидан девешин ши кӀант вара. Цу белхо гойту вайна бусалбачу нехан куьйгалхойн гергара нах уггаре кхераме йолчу меттехь, уггаре хьалхарчу могӀаршкахь, тӀемашкахь дакъалоцуш хилла хилар. И сийлахь боккха толам АллахӀа шайна беллачул тӀаьхьа Халида кехат яздира Абу Бакре, цуьнга кхаъ боккхуш. Элира цо: «لعبد الله أبي بكر خليفة رسول الله من خالد بن الوليد سيف الله المصبوب على المشركين». АллахӀан лайне, АллахӀан элчан халифе Абу Бакре ду хӀара кехат. Мушрик нахана дуьхьал айдина долу туьрера Халид ибн ал-Валидигара: «سلام عليكم، فإني أحمد إليك الله الذي لا إله إلا هو». Ша воцург кхин Дела воцуш волу АллахӀан хьоьца хастам бо ас. أما بعد, цул тӀаьхьа, فإني أخبرك أيها الصديق, хӀай Сиддикъ, ас хаам бо хьоьга, أن التقينا نحن والمشركون, мушрик нах а, тхо а вовшах кхеттера, وقد جمعوا لنا جموعا جمة كثيرة بأجنادين, Аджнадин олуш йолу меттехь тхуна дуьхьал дуккха а яккхий тобанаш гулйинера цара. وقد رفعوا صلبهم ونشروا كتبهم, шайн жайнаш даржийнера цара, шайн жаӀарш аййинера цара. وتقاسموا بالله لا يفرون حتى يفنونا أو يخرجونا من بلادهم. Шайна юккъехь дуйнаш диънера цара, довдур дац шаьш аьлла, тхо хӀаллакдина дӀадаххалц, я шайн махкашкара тхо арадаххалц. فخرجنا إليهم واثقين بالله متوكلين على الله. ТӀаккха царна дуьхьал арадевлира тхо, АллахӀах тешаш долуш, АллахӀан тӀе болх биллина а долуш. فطاعناهم بالرماح. ТӀаккха вовшийн цамзанаш Ӏуьттуш лийтира тхо. ثم صرنا إلى السيوف. ТӀаккха тарраш тӀедевлира тхо. فقارعناهم بها. ТӀаккха вовшийн тарраш детташ лийтира тхо. ثم إن الله أنزل نصره وأنجز وعده وهزم الكافرين. ТӀаккха цул тӀаьхьа АллахӀа шен толам боссийра, шен ваӀда кхочушйира, керист нах эшийра. فقتلناهم في كل فج وشعب وغائط. ТӀаккха массо а шуьйрачу новкъахь, массо а чӀожехь, массо а чукхеттачу латтана тӀехь байира оха уьш. فأحمد الله على إعزاز دينه وإذلال عدوه. Хастам бо ас АллахӀан, цо шен дин сий дарна, шен мостагӀа сийсазварна, وحسن الصنع لأوليائه, шен гергарчу нахана дика болх цо барна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته, аьлла, иштта кехат яздина Халида Абу Бакре. Ткъа и кехат Мадинате дӀакхаьчна, Мадинатехь лелаш чӀогӀа сингаттаме белхаш долуш, тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь хьахор ду вай цу заман чохь Мадинатехь лелла долу белхаш. Цул тӀаьхьа Халид, радияллаху Ӏанху, шен эскарций Димашкъ-гӀалана го лаца вахара юха а, хӀунда аьлча румхойн Шам-махкахь уггаре доккха эскар, Шам-махкахь церан болуш болу уггаре боккха ницкъ а Димашкъ-гӀалахь хилла. Хоттачо хатта тарло, Халид цу хан чохь Къудс-гӀала схьаяккха хӀунда ца вахана, Аджнадинан гена йоццуш Ӏуьллуш ма ю Къудс-гӀала аьлла. Халид цу хан чохь Къудс-гӀала схьаяккха ца вахаран масийтта бахьана ду. Уггаре хьалхара хьалхара дерг, Къудс-гӀала Шам-махкахь коьрта гӀала яц. Цундела румхойн коьрта ницкъ Къудс-гӀалахь бац. ШозлагӀа дерг, Къудс-гӀала шен карташ лекха йолуш, чӀогӀа чӀагӀйина гӀала ю. Бусулба наха и гӀала схьа ца яккхалуш, цунна хьалха дуккха а хан яйа тарло. Цул сов и гӀала схьаяккхича а, румхошна деш доккха зе хир дац цара. КхозлагӀа дерг, Къудс-гӀала иза жаӀар динехь болчеран дегнаш чохь чӀогӀа лакхара меттиг болуш гӀала ю. Церан динна бух бу иза. Румхоша а, гӀасасина Ӏаьрбоша а чӀогӀа шен тидам тӀебохуьйтуш гӀала хилла иза. Нагахь бусулба наха и гӀала схьаяккхахь, я и гӀала юкъайоллахь, Шам-махкахь мел болу жаӀар динехь болу керист нах меттахбевр бу, карзахбевр бу. ТӀаккха бусулба нах царна дуьхьал латта лур боцучу кепара вовшах кхета тарло уьш. Цундела Халида, радияллаху Ӏанху, и гӀала схьаяккхар тӀаьхьатеттина, Шам-махкахь бусулба нах чӀагӀбаллалц, я Шам-махкахь румхой гӀелбаллалц. Иштта Димашкъ-гӀалан го лаца вахана иза. Ша Димашкъ-гӀала дӀавоьдучу хенахьа, нисса къилбаседа агӀор хьала ца воьдуш, юха а веана, белла хӀордан го баьккхина вахана иза. ХӀунда аьлча кегийчу некъаш тӀе а ваьлла, румхоша шен йина хила тарлуш йолу кӀелонашна тӀе ца нисвалархьама. Иштта чӀогӀа ларлуш дӀавахана Халид, радияллаху Ӏанху. Ткъа бусулба нехан эскарш Димашкъ-гӀала юкъайоьллинчу хенахь, Халида талламан тобанаш хабар деана, Антакия олуш йолу гӀалара ара а даьлла, бусулбачу нахана дуьхьал тӀом бан догӀуш румхойн керла эскар ду аьлла. ТӀаккха Халида шен эскар юккъера цхьа тоба схьахаьржира. И тоба а эцна, румхойн эскаршца вовшах кхета, Марадж ас-Суффар олуш йолу метте дӀавахара иза. Марадж ас-Суффар олуш йолу меттиг румхоша Халид ибн СаӀид коьртехь а волуш бусулба нехан тоба эшийна меттиг ю иза. ХӀинца Аджнадин тӀом хилла 20 де даьллачул тӀаьхьа бусулба нах юха а румхошций Марадж ас-Суффар олуш йолу меттехь чуьччу бахара. Бусулбачу нахана чӀогӀа хала тӀом бара иза. Бусулба нах чӀогӀа собаре хиллачул тӀаьхьа, бусулбачу наха чӀогӀа са диттинчул тӀаьхьа АллахӀа толам белира царна. Бусулбачу нахех 500 шахӀид хилира цу тӀамехь. Румхойх 500 тӀемало вийра бусулбачу наха. Иштта 500 тӀемало йисар вира. Цу тӀамехь бусулба нехан дӀакхелхина болу шахӀидех вара Халид ибн СаӀид. Хьалха румхоша цу меттехь эшийна хилла волу, ткъа хӀинца чӀогӀа майраллица, чӀогӀа собарца румхошна дуьхьал тӀом беш лаьттира иза, хьалха шегара даьлла долу гӀалат дӀадайа гӀерташ ша хилча санна. Иштта хьалха ша эшна хилла йолу меттехь толам баьккхина АллахӀана дуьхьал вахара иза. Марадж ас-Суффар олуш болу и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа Халид, радияллаху Ӏанху, шен эскарций Димашкъ-гӀала юхавеара. Шаьш юхабаьхкинчул тӀаьхьа бусулба нах хӀонс цхьана метте тӀегулъе буьйлабелира, цул тӀаьхьа и шайн юккъехь дӀасаекъархьама. Тарих Ӏилманчаша дуьйцу, бусулба наха и хӀонс тӀегулъечу хенахь, хийла къонах вогӀар бохуш, керахь буйннал тӀаргӀа бохьуш, я хӀума тоьга маха бохьуш, и маха а, и тӀаргӀа а хӀонс тӀе вахьабиллархьама. Оццул кӀезиг и хӀума йолушшехьа, шена хьанал еш, шена магош, бусулба нахех цхьа а вацара бохуш дуьйцу тарих Ӏилманчаша. Оццул чӀогӀа аманат долуш хилла бусулба нах цу заман чохь. Оццул чӀогӀа Делах кхоьруш, хьарам долчух ларлуш хилла уьш. Церан хьал иштта хиларе терра, сий хилла церан, толамаш дохуш хилла уьш. Муьлхха а хан чохь бусулба нах сийлалле кхача лууш балахь, бусулба нах толаме кхача лууш балахь, цу заман чохь цу къонахийн хилла долу хьолех терра шайн хьал дӀанисдан деза цара. Шайн хьал цара иштта дӀанисдича, шеко йоцуш сийлалле кхочур бу уьш, шеко йоцуш толаме кхочур бу уьш. ТӀаккха Марадж ас-Суффар олуш болу тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа хӀун хилира? Румхоша битира бусулба нах цхьана толаман тӀехь кхин толам боккхуш Шам-махкахь лела. И шадерг а тӀехь тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.